May God not let us carry pikin when e go come make us regret say, "Oh God, why?" May we not conceive pikin when e go kill us in Jesus' name o. May God not let that kind pikin, make we come carry am, come born am, come this world, come dey happy say we don get pikin. No, may God not let that kind thing happen. In Jesus' name, amen. Una dey see this video, una dey watch for this thing so. This boy. Ah, when I watch am, even myself, I know, in fact, I know, even the girl wey even dey interview am sef, the girl sef confused, e no even know again. Ah, ah. See am, this life, eh, make we dey content with wetin we get. Make the thing no happen finish before we go come dey say, "Had I known. Had I known." With this situation wey this boy dey so, many people go watch am o, but dem no go learn from it. Dem go see say dem wan put head. Okay, your mother, your papa no dey with you. This your mama, na im come take care of una, make sure say yes, una get life. Still yet, you come get mind. You come get mind, use am take do sacrifice. You see, you know wetin the boy dey tell you? Say she go understand. Say mama go understand. You dey see this upstairs so, na he say na im mama be that o. Yes, na im mama really. Eh? Im mates dey get, im friends dey get, him sef come see say he wan get, no be dem introduce am, he come go meet. He say baba say he have to bring mama. He come carry im mama, donate am, donate im mama to take do ritual, money ritual. Hell, could you believe say this boy sef, he confess, he say devil broke. He say na his situation, na he take know say yes, even devil sef no get money, broke. That part sweet me well well o. He say devil broke o. Oh, una wey dey find dey go. Una hear am? He say devil broke. He use the mama finish. Where the money for finish, na im the thing dey. Na the, shey you dey see as that house dey so, na there e all reach o. That house, na e no get money again to take complete am. Im mama na im dey there. Say na so she talk, na so the guy talk o. He say na im mama na im dey there so. E come get another building wey dey the corner for there so, wey dem use zinc take do. The guy say the house wey e dey before, say im mama spirit dey disturb am, so e no come fit stay. So e gat to come near this building wey e put for ground so. Na him sef, this guy so, na this uncompleted building wey be say e never build finish o. He say e no fit stay inside this completed building for night. Say no, im mama go dey torment am. So na him come beg one carpenter make come build house beside am for there. Una go see am say that house wey dey corner for there so, na wey e be like pit toilet so, na there this boy dey stay. Hey, Jesus. Ah, even the mother spirit, I hail you. Your spirit strong. Continue. Yes, you are a strong woman. Hey, you strong for life. You come strong for death also. Yes. Una dey see the house so na. Una dey see am na here wey be pit toilet so na, na there na im come be house. Na there im fit dey sleep. Na he say if he dey there, no wahala. He say, but if he come here, na problem. Eh? He say na im mama be that o. This full building now. He say yes. He say this thing na, he say na im mother. See am, eh? Na im make am sometimes, when people go dey say dem wan go buy house wey be say dem don already, okay, this kind house now. Imagine now, dem put this kind house for sale now, person go carry money go go buy. You go go buy, you no go know wetin dey ground, you no go know wetin dey the foundation, you no go know how far. You dey see am? For me o, for me, no be say I dey, I no like am. I no like am at all. Just imagine now, see am o, see this building now. This guy dey say na im mama dey there. He no fit stay there. Yes, we fit say yes, another person fit stay, but I no like am. Eh? We no know the kind thing, the kind foundation, the foundation of the house, we no know. Person go just carry money, money wey don sweat for, e go carry am. E go go pay, e go put for house finish. At the end of it all, you no go fit get rest of mind. Okay, mo say spirit no disturb, progress no go dey. One thing, one problem or the other go dey, just because of the kind of foundation. Some people say they won't even enter, they no go even do prayer o, they go just enter Ewowo. Na there you see different different things go dey happen. Different different things go dey happen. Eh? Ah, na wow. Make we dey content with wetin we get, my people. Please, let us be content with what we have. See, I see this guy now. He say go back to the babalawo, say, "Okay, how far, wetin they go do now?" He say babalawo say make he come bring manwood come. Make they take do money so that the money go fit use am take complete the house. Because he got to complete the house, he go meet am now. The guy say, "Ah, money don finish, oya. You have to donate another person again." You dey see am? You have to donate another, no be fowl, no be goat o, human being. Make go donate. Make go bring another full human being come. If you no bring, make bring him manhood come. Ah, the guy say devil, devil broke. He say na this one thing no say yes, devil broke. Ah, Jesus. Now the guy now, he is frustrated. See, he dey frustrated. Even person wey even dey craze say better person. Yes, now. Craze person better person. See, our people, they go still watch this one and they no go still learn. No. They still dey find quick money. Ah, my friend don blow me, I too I want to blow. Ah, my guy don blow me too, I want blow. You no know wetin that one carry. You no know wetin that one put hand. You too, you say you want put head. Ah, na that one be the latest. Me too, I want see go get am. You no know how far. Hey, my people, I beg go. The little advice I have for our people out there is that we should be content with what we, anything wey you get. Thank God. Say, "Ah, Baba God, thank you." Even that one wey you get, could you believe say even somebody sef see dey pray say, "Ah, I wish I fit be, I wish I fit dey for that level wey you dey." Somebody dey even dey pray to be for that level wey be say you dey presently. So na shey you dey see am. So na im make am wey be say any place wey you find yourself, any condition wey you find yourself, any situation wey you find yourself, be good, be bad o, always thank God, because God know why e be say e dey for that present time. All in all, no put hand for bad thing, because bad e no dey pay. Okay, no, you may you see am now, e pay for this one now. Yeah, many people go say, "Ah, e dey." See am, for this life, devil no fit come give you cap o. May you go free o. If he give you cap, know very well, be very, very sure that one na for sure. That one na sure banker. He go carry your head join am. Anybody wey devil give cap, he go carry the person head, he go carry am join am o. You no expect say make devil come give you something make you go free like that na. No na, you must pay something in return. But when you go meet our Baba God, ah, when he bless, he blessing na for sure. He say the blessings of the Lord, he added no sorrow, he added no pain, he added no tears. The blessings of the Lord, he added no sorrow. Oh yes, when Baba God bless you, you no go regret, no pain, no tears. Everything go dey play. Ah, no na. Ah, my people, make we dey content with wetin we get. See. Be content with wetin we get, eh? Make una listen small for wetin this guy talk. Make una just sit down, make una listen. I beg. This land wey we dey like this now, you see am, na my land. Na you get this place? Though omo nile dey disturb me already o, but na me get am. E get as I take pay. See this house. Na mama dey for here. How your mama take be the house? How this house take be your mama? This is a building. You see, if I go advise you, no look person life. Okay. Take dey judge your own. No look person dey talk say you wan big, you wan get money. Na wetin kill me. All my friends, they don make am. Okay. They don go far. London, Babaji. Some years ago, e get person, one guy wey I meet, him bin introduce me to one baba for Ijebu, so I bin go there. Your voice don really dey down. Okay. Him, oh God. Baba bin tell me say, okay, e get some kind thing wey him go do for me. By the name, I go donate my mama. Jesus Christ. No be say I no love my mama o. Mama don old. Children dey suffer. Wetin remain na for our own good. Jesus. You understand? Wait, you say they wan make you donate your mama. So did you donate your mother finally? Finally, totally. I did everything they asked me to do. But this is the result. But after then, Jesus Christ. After then, I started arranging this building. I wanted a mansion, but this is where I'm staying now. No, make camera show. Camera turn. Why you wanted a mansion? So why you now staying here? Why you no complete? This place is not complete now. How can I stay here? Are you whining me? Will I live inside completed building, no window, no anything? See this place. I requested the carpenter to help me put this place in order. That's why I'm here. So you're now living here, and na this side be the main house wey you build. Na here be this side I be landlord, here I be owner. It's a two different thing. I no understand you, oga. You dey talk, I no, bros. Every time I wan sleep, if I close eye like this, na she I dey see. If I open eye like this, na she I dey see. Na why I dey say make I own my own place. Make e no be like say I dey drag place with my mama. So you give am this side. You come dey this side. Ah, guys, this one choke. We fit enter here, see the house as e be. How many rooms dey here? E say na mansion. Ah, off that. This one dey okay so. Look, full. Come. You are welcome to my mother's house. Easy o. Mommy, some people are looking for you. This is my mother's house. I must give her every honor and acknowledgement. This is my mother. After all these things, when he come, when he see say when he go meet the baba, baba say make he bring manhood, that make he use another person. Okay, baba come finally say make he go use the grandmama. Eh? Okay. The guy say, he say he for use the grandmama o, but the grandmama come go kpai before e time. The grandmama go kpai without e permission. As in, na him suppose to give him grandmama permission to kpai. The grandmama go kpai. The grandmama sef, e be like say e know say e bad grandson wan come use am. Na im oga say make suffer rest in peace o by itself o before dem go use am for wetin e no know. He say him grandmama kpai because of that one, he no even go e burial. The woman go die without e permission. So even the guy was even ready, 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 ready to still use. He ready to use. Shey you see am, dey use people, but im own manhood, he say no, he no fit use that one. No, ah, he value am well well. You dey see am? Ah, Baba, see am o, prayer point. Abeg o, may God no, may fact, may we no carry. E better say make person no born. Wallahi, e better say you no even just get pikin than to come get this kind pikin wey be say e go come shorten person life. No na. Ah, hey, no, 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 no. May God not let us get this kind bad child. Yes, so God no go let women conceive this kind pikin. Ah, from, ah, no, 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 no. May God not let us conceive this kind pikin o. In Jesus' name, eh. And please, once again, I go talk am. I go continue to dey talk am o. Abeg, make we dey content with wetin we get. Abeg, no look say, ah, my friend get am, me I wan get am. No look say that one get, me I wan get. Abeg, be content with what you have. Please, my people, make una no forget to share this video. Share am make other people also make dem still learn from it.